love stories. Stories of magic and romance. Who doesn't love them, right? Every once in a while, there comes a story that just takes your breath away. Well, I'm here to tell you one of those. One of those grand and crazy stories of love. भिरैको फूल सरी तिमीलाई सिरैमा सजाउँछु यो जिन्दगानी भारै परे नि सँगै चल्छु हितैको माया धितै नमर्ने हो हितैको माया धितै नमर्ने मुटुमै गर्छु सानो मायाकै माला नि सजाउला साथै फुल भन्दा के चाहियो र यो भन्दा चाहिने जो जिन्दगानी